berlaku, Iran tidak akan berdiam diri, juga akan bersama. Turki tidak akan berdiam diri, akan bersama. Apa maknanya? Saya dah terbayang dah hadis Nabi SAW, tidak berlaku kiamat sehingga orang Islam membunuh orang Yahudi dimanapun mereka berada, saudara. Yahudi yang ada di Palestina dan Yahudi yang ada di bumi Malaysia ini, ya, sehingga mereka tak punya tempat untuk bersembunyi. Ada Yahudi yang sembunyi belakang batu. Batu panggil, hai orang Islam, ini Yahudi belakang aku. Kita pergi bunuh saja Yahudi itu, saudara. Apakah ini zamannya? Apakah ini gambaran yang Nabi sebut? Wallahu alam. Tapi saya nampak mungkin. Kalau ini berlaku, saudara, kalau ini berlaku bermakna pembebasan Al-Aqsa sudah hampir. Kita hanya perlu satu lagi syarat untuk bebaskan Al-Aqsa. Apa dia? Perlu ada seorang pemimpin yang mampu menyatukan umat Islam, paling tidak menyatukan dunia Arab. Sudah adakah pemimpin itu, tuan-tuan? Di mana agak-agak? Apakah Muammar al-Gaddafi? Salah, itu kobai tua, sudah tak boleh pakai. Apakah Ahmadinejad di Iran? La, dia Syiah, tak boleh juga. Apakah Turki akan memimpin dunia Islam waktu itu? Dah, zaman Turki sudah berlalu, ya akhi. Saudara pernah dengar tidak hadis Nabi SAW, kebangkitan Islam di akhir zaman nanti datang dari belah mana? Dari belah mana? Timur. Timur itu di mana? Bukan Timur Leste. Timur itu our region. Ini Timur. Tapi banyak negara di Timur ini. Apakah di Indonesia? Bukan. Singapura? Oh, jauh. Brunei? Lambat langat. Thailand? Filipina? Atau kalau tanya saya kata dia ada di Malaysia. Sudah adakah pemimpin itu, saudara? Tanya saya kata iya, sudah ada. Pemimpin itu sedang disiapkan. Dia sedang melalui series of trials, ujian. Dia sedang diuji satu peringkat ke satu peringkat yang kalau calang-calang orang menerima ujian itu sudah lama binasa. Tetapi dia seorang yang kuat. Makin diuji, dia makin kuat. Dan sekarang ujiannya peringkat akhir. Ujian kepada pemimpin itu di peringkat akhir, saudara. Insya-Allah, kalau lepas ujian ini, dia akan bangkit memimpin umat, dan waktu itu insya-Allah kita akan meraihkan pembebasan Al-Aqsa. Pemimpin itu sekarang ini menjadi penasihat kepada beberapa buah negara Arab, leading Arab countries, bukan negara Arab yang miskin-miskin, negara Arab yang kaya-kaya, Saudi, Dubai, Emirat, Abu Dhabi, ya. Dia menjadi penasihat kepada beberapa buah negara Arab. Dia juga dihormati di barat dan di timur. Dia boleh bercakap soal Islam di pentas antara bangsa. Orang hormat pendiriannya, orang hormat ketegasannya, dan orang hormat prinsip agamanya. Tidak lain, tidak bukan saudara Anwar Ibrahim, saudara. Saya tidak exaggerate. Saya tidak nak mengagungkan mentang-mentang dia ini. Tidak. Saya melihat puzzle itu sudah tidak siap, saudara. Cuma bilakah ini akan berlaku? Wallahu a'lam. Apabila kita memperkatakan tentang Al-Mahdi, dia satu persoalan yang mungkin biasanya kita katakan tidak jelas kepada mungkin banyak segmen dalam kata masyarakat. Mungkin mudahnya kalau kita sebutkan, kita tanya kepada orang rukun iman tu ada kata berapa, orang kan mudah menyebutkan beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada rasul, beriman kepada hari kiamat, beriman kepada qada dan qadar. Mahdi dimasuk di mana? Jadi pada pandangan Ahli Sunnah wal Jamaah, Ahli Sunnah berarti orang yang mengikut sunnah Rasulullah dan juga
jemaah sahabat sahabat Nabi SAW. Maknanya bagi kita Ahlussunnah wal Jamaah, ia termasuk Mahdi, termasuk dalam persoalan orang kata akidah yang sabit, dan ia dapat dikatakan dimasukkan dalam rukun iman yang kelima, beriman kepada hari kiamat. Sebabnya apa? Sebab Al-Mahdi ini akan muncul menjelang orang kata berlakunya rentetan peristiwa-peristiwa menjelang berlakunya hari kiamat itu. Walau bagaimanapun Al-Mahdi tidak disebut dalam kata Al-Quran, tetapi ia disebut dalam hadis-hadis Nabi. Walau bagaimanapun, dalam ribu-ribu hadis yang ada, banyak daripada hadis-hadis itu merupakan hadis-hadis yang palsu, dan ada sebahagiannya adalah hadis-hadis yang lemah.